Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abi julong mangke nilutum di foto manja ansi nilutum pale jipo ajar po kan bang ini asi nilutum YouTuber ajar po roman kacitong te tame aciklo dok piglo la pini bangke YouTuber ajar po roman citong naim hansi nile kedamik jipo non di foto nilutum manja no pale ji don malitum kedam ni panje sigbam la sinon malam sopilote nilutum kedamik po don malitum non mangke hempen ke bare populo ju militame don malitum non nang la po ju po bangana men la si non mai nilutum dak pu kan mangke ke bare lo ju malitum tam bom lo jani itu Sio, biar lagu parlan boleh. Biar lagu sih. Malitum non sio nilitum dak manja kilong anak kelelang ton malitum dak kan ton malitum manja le tum non manja long nang le lo jo manja tinya lilo dak bang ke ton malitum aku bang bukan bang keluar lo ton malitum lapu bang ke nilit nung natu bang ke bukan bang keluar lo ton malitum lapen ke lapu di bukan bang kulo te lapu Arya side bank ke Dimapur kedam atau walu dan malitum lapen ke Arya side bank ke lapu nogong hati kita atau walu dan malitum lah non bang ya jerpur mana sih kacing hong lang dan malitum jerpur tum dah lang bom lu ke non malam sob kilo te jerpur tum mana citong long pur dan malitum don malitum non bang alpu jerpur bang tanang kili lo jo non ini jerpur pan bang ayo citong lo dan malitum lapu alangi kan lo jo alangli tame YouTubers lo dan malitum alangli channel amen bang ke Terang TV official ko kasi alangli pandame subscribe dun ko sining che thelo dan malitum lo anapu inut ajerpo kan mang citong lo kan hala inut dola non kacing hong lang si tak bang ke yo anapu jerpo men kacitong terame achiklo topi kan lo last year chumeng citong choten lo boilu tume kalang lo jadi piglo pinane citong dari link piglo kasi ko akai sarpak leng rong farmans tami kado wes tami sapolo ditha adu se pranga pale dunje pha lalo choro lo non nilitum sikleon ko anap kine nilitum non citong lo pending arong lo kanon non hola inu da jerpo ban tang hong la malitum non lapu yo jerpo ban name citong alo ja alangi tame YouTubers la nami channel amen channel alangi channel ame subscribe ko sining ke thelo don malitum nilitum kacitong pe tame ajak ring piglo aceklo dolo ne chumeng citong chotlo chumeng citong chotpen non yo penengan se citong long pin asi ningarong lo alangi phan citong long dak alangi da dak like share dolo alangi ke dak manja so man don malitum nasimo citong bom nang de don malitum la pujer putum dan yo alom so apor mane time spend lang bayar don malitum non dente
Mali tum non mang la pu jir pu tum ben mang ge yo sa ta me jun lab lo la si non mai ka ko pu le yo jir pu tum ben mang ka ko ini son ka chetong long ge ninga rong pik lo pu jir pu tum ben ka chetong kita me chik lo pu lumat de da jir pu bang la pu si do yo jir pu tum yo la si ninga rong lo kini la jir pu tum ben da ka chetong kita me chik lo kini bang chetong long pop lo la si ini vlog मध्ये ini video bang ini lila pansing to ni top normal itu Kasi kado ko bisa mede langin no subscribe lang mo sa kasi kado ko cira bana जरूर तो सांगते ini vlog pa ini lila pansing to ni top kado ko वे फंस तमे तुम लिखा